3. Le Culture Club. Il s'émeut à chaque dame que viennent croiser ces deux ronds bleus. Il se pleut de quelques larmes lorsque s'éveillent les jours heureux. Mais il ne demande que ça, fragile, entièrement fait de soie. Il s'épuise de celle qu'il ne veut pas et qui pourtant ne rêve que de ses pas et qui pourtant se crève à le faire roi. On lui a dit d'être un peu seul, de prendre le temps pour renaître, mais il en fait toujours qu'à sa gueule. Contre le temps il aime promettre, et aussitôt qu'il n'est plus qu'un, il redevient ce silencieux. Alors il se bat comme un chien pour de nouveau compter pour deux. Et lorsqu'arrive un nouveau cœur, alors peut commencer le drame de sa vie, celui d'avoir peur, de se livrer corps et larmes pour ne pas chuter de trop haut, ou finir noyé dans l'écume. Rien que lui chuchoter des mots devient aussi lourd qu'une plume. Il s'ennuie de celle qu'il n'aime pas et qui pourtant ne rêve que du même toit et qui pourtant se crève à le faire roi. Il aime à se faire croire que la solitude le fait vivre, mais qu'en est-il lorsque le soir, de tous ses souvenirs il s'enivre et qu'il le plonge dans le noir, un noir dont il ne se sent pas libre, car la plus belle de ses histoires est née dans les bras d'une fille, une de ces reines de l'insolence qui manie si bien la beauté, une de celles qui font offense aux colombes immaculées, ces tendres muses pour qui chaque homme et femme serait prêt à tuer, pour qui vos excuses s'endorment devant autant d'humanité. Il dérive lorsqu'il le voit, l'amour de celle qui le voudrait à son doigt, l'amour de celle qui près de lui meurt de froid, l'amour de celle qui rêve de le faire roi.